za siódmym lasem, za siódmą górą, była maleńka kraina, którą władała mądrze piękna białogłowa, przez lud ukochana dobra królowa. Tuż przy tronie, u jej boku, zawsze mała księżniczka, Ciok. Wszędzie dotrzymuje kroku. Gdzie mama krok, tam córka krok. Lecz wkrótce miał się skończyć pokój. Złe wieści z rubieży królestwa. Oto Feniks, mityczna bestia, pali swym ogniem wszystko wokół. Rzekła królowa: moje maleństwo, w daleką drogę odjechać muszę, walczyć o byt nasz i bezpieczeństwo. Niepokój nawiedził królewny duszę. Na czele armii odjeżdża królowa. By szybko wróciła cała i zdrowa, wznoszą modły poddani, prócz jednego, co widzi szansę dla czynu niecnego. To nadworny czarownik, zżarty ambicją, potępił swą duszę ze złem koalicją, by diaboliczny swój plan zrealizować i nad umysłami ludzkimi panować. Gdy nikt już zamku nie strzeże, mag wszedł na najwyższą wieżę, niebo zakrył czarną chmurą i rzucił na zamek urok. Ten wnet przybrał kolor nocy. Mury gną się i pękają. Za sprawą diabelskich mocy z pęknięć stwory wypełzają. Magiczny miecz, dzida i topór wkrótce zajęły bezbronny gród. Choć dzielnie księżniczka stawiała opór, jej także daremny okazał się trud. Do lochów wnet ją wtrąćcie, spokoju mi nie mądźcie. Niech nie stoi na przeszkodzie w mej podboju świata drodze. Rzekł czarownik i zniknął w mrok. Lecz go czeka zaskoczenie, albowiem żadne więzienie nie powstrzyma księżniczki Ciok.
Thank you.
Huh.